Кашни ачаллӑ ҫемье кӳмепе усӑ курать. Анчах та чылай чухне вӗсене хваттере лартма вырӑн ҫителӗксӗр. Хӑшӗ-пӗри пурлӑха подъездра хӑваркалать. Анчах та юлашки вӑхӑтра ачасен кӳмисем ҫуннӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен хӑрушсӑрлӑх йӗркипе килӗшӳллӗн подъездсенче спорт инвентарьне, кӳме таврашне упрама юрамасть. Ҫапах та, тен, саккуна пӗлменнипе, тен, хваттерте вырӑн ҫитменнипе кӳмесене ҫав-ҫавах подъездсенче хӑвараҫҫӗ. Паллах, кашниех тӗрӗс-тӗкел упранасса шанать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн Чӑваш Республикинче темиҫе хутчен те, виҫӗ хутчен лестница площадкисем ҫинче нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ача коляскисем ҫуннӑ тӗслӗхсем пур. Виҫӗ тӗслӗх ҫакӑн пекки. Паянхи кун енчен те ҫак пушарсем ҫинче чарӑнса тӑрас пулсассӑн Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ ҫак пушарсем тата Ҫӗрпӳ хулинче. Паянхи кун пушар мӗнрен тухни палӑртнӑ, вӗсене ирӗксӗр майпа ҫунтарса янӑ. Преступленине кам тунине ҫирӗплетес тӗллевпе следстви ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗнчен чылайӑшӗ вара ҫуртра урӑх ниҫта та вырӑн ҫуккине палӑртать. Теприсем лифт ҫуккипе хваттере ҫитиччен илсе хӑпартайманнине калаҫҫӗ. Ҫурчӗсем кив проектпа. Хайхи ҫын проектсенче ӗнтӗ унта специально вырӑнсем, коляска валли ҫавӑн пек вырӑнсем пур. Вот. Ну, хатӗрленӗ тунӑ. Ну, Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи проекта тунӑ та пирӗн пеккисем ҫуккӑ. Вот ман халь сакӑр ача хамӑн, вот, и икӗ инвалид. И приходится, мӗнле калас, площадка. Малтан эпир коляска пурччӗ ман, но пуҫтаран та хуран-ха ӗнтӗ. Вот, а унта тимӗр алӑк пирӗн икӗ квартир неудобно. Вот ҫынсене те хамӑра та вот и вара лестничный площадкӑра эпир хӑвараппӑр. Халь ман ӗнтӗ икӗ коляска тӑрать. Эпӗ коляскӑна подъездра хӑвармастӑп. Унта тем тӗрлӗ ҫын та ҫӳрет, кушаксем те ҫӳреҫҫӗ, хӑпарса кайма пултараҫҫӗ. Кашнин патне пырса калаймастӑн ӗнтӗ, ан хӑварӑр тесе, киле илсе кӗрӗр тесе. Хӑшӗсем хӑвараҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапах та синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Ҫуртран тухма чӑрмав пулмалла маррине аса илтереҫҫӗ.